Ndaipói ápe la plata yvyguy. Ava pio la omaña che rehe. Che Dios mío. Che puta peẽra kuchi peréta pio che mba'e la oikóva. Ndehechái pio ne tembo la mba'éicha omaña ñande rehe. Chéngo aikuaase ava pa péa. Mba'eichakue pio pekyhyjepa chugui. Péango makumbéra. Rokyhyjéngo chugui porque omondapa ñande vakakuéra. La otra vez oraha omonda ñandehegui ñande vaka. Héra akue Lola. Chéngo ahecha péicha ombokacha ha ojuka. Sekóra mba'émbuko héra. Chemboguejymi mana. Mitãkuña'i péicha ndovaléi eñe'ẽ chéve. Péro nde revikua pa'ũ. Chehegui ho'u kuri che ryguasu. Ha che ovendesemo'ã mérka. Ha chehegui katu. Bueno, opáma nacheinteresái. Jey ñamañami. Qué puta peẽicha. Mami ojapo hína algo. Dios mío. Pekirirĩmína peẽ káso bragueta ky'a atýra. Ivaiete piko la ijao. Esa piko no sabe ser coqueta. Mba'e aña coqueta katu piko. Péango rariti oime achakogua hína. Mba'éicha piko ajoguáta la che poroto ko'ág̃a? Pe mitã'i tembo. Ay, che disculpa, aprobasemo'ãnte ko consolador. Mba'éicha piko ñakosináta ko'ág̃a? Che nasẽmo'ãi péa oĩ okápe. Ahora che ndaipói tavyvéape.